Ani kesanti nini nai thomekha Desang rekha ni khano Ani kesanti nini nai thomekha Desang rekha ni khano Ani kesanti nini nai thomekha Kesang rekha ni khano Shok rekha kelek rekha ni oko berkhano Berkhale firoge no no mui tu man kha Ani kesanti nini nai thomekha Kesang rekha ni Ani kesanti nini nai thomekha Kesang rekha ni khano Ani kesanti nini nai thomekha Kesang rekha ni khano kan album ti sana bago jong phaikya ani kuchak ti hinai narak dakti na nai tangdi tini ungkha 15 tarik jong 20 tarik ni bisingana jong release khai tangwa tamingke belai bo mane chini ang bati phen nai tangwa bati phen nai tang bolte tam hinani siari ung tangwa chini camera also bo clear ang malia tamingke chini blog jong tini khai tangwa tamingke chini heroine namo khai kha puja debarma Sunai di bo bahai kosto ramang kha tini bilai bo kosto mang khana bo kalai kha dukho mang kha ke sunai di tini pheni kok ang tini belai tong sokka tam ke tong suda bai kya bo tong suda bai kya ma sabo chuna ba mana chini channel no so hamja ke like khadi comment khadi tam ke share khana ta pok di ke like bo khai de jatara mane bo sar dia khabo tor ya e ati system chuno bo support khege chi like khege chi chung sa karani ati system don no sabo ke abono sabo chung jatara no khurombo jatara ga hambai jatara